Ну, такое себе. Ну, знаете, этот бисерный ошейник, как я его называю, но это очень интересная вещь, интересная в исполнении. Вот вы можете рассмотреть. То есть идет информация, слова, поступки, вот это все, то, что вот хирургическим путем скрывает наружу вот истину, какую-то правду в жизни человека, да? Така създава настроение, според мен, моите. Да, вот это вот. Что я за человек такой? Я все порчу. не Вещи, са одежду, притесня. обувь. Ты знаешь, я все порчу. Одежду, обувь. Все испорчено. Ну что я за человек такой? Не са. Красивое сочетание. Свадебное. Свадебное, да, сочетание? Как свадебное. Не знам, много, така много ма грабна. Кстати, смотри, его можно вот сюда делать. Да. А можно, ты вот любишь пониже, да, чтобы Мгм. висело подлиннее? Да, има Очень- възможност за движение абсолютно. Нарядная вещь. Да, Это да. вещь именно нарядная, да, то есть какая-то такая, Да. она придает. Видно, что человек не за хлебом вышел в магазин, а Да. по торжественному поводу. А это понравилось тебе украшение? Я просто хочу, чтобы ты выбрала, какое тебе больше всего нравится украшение из сегодняшних, и взяла на память. И потом у тебя будет, когда я уеду, просто вот какое хочешь, ты выбрала. Для рыб очень красивое. Да. Не знаю, слово чешуя говорить им или нет. Ну почему я все испортила? Ой, как мне Не жалко. се притеснявай. Не. Сейчас я чуть-чуть, чтобы для блясок надо придать, понимаешь? И уезжала просто бягство. И все покидала вот так вот в мешки, быстрее, бырзо. Да. И поэтому все испортила. Да. И оставила, знаешь, самые дорогие туфли. Да. А для рыб, как вы, вот это, вот угадайте, давайте угадайте, вот это украшение для какого знака зодиака мы предлагаем, и для какого знака зодиака оно больше всего подходит. Ну, конечно же, рыбам, правда? Потому что это чешуя. А Магдалена, а как ты сказала, чешуя на булгарский как? Люспи. Люспи. Рибни люспи. Рибни люспи. Очень красивая вещь, очень эффектная. И она какая-то такая, вот знаете, она молодежная. Да. Молодежная вещь, то есть Ама она те- молодит. Ама те рибите са вечно млади. Вот, да, Да. Рыба Да. вечные дети. Имам няколко приятелки риби, които са просто нямат остаряване. А что ты имеешь в виду? Внешне не стареют? На внешность, на И, лице или и душа, външно, душичка? и душата, да. Винаги се радват на всяко нещо, на най-малкото, на най-древното нещо. Просто са... Но сега да видим какво казва съдбата. Да, что вас ждет в ближайшее время, дорогие рыбы? Магдалена вам сейчас все расскажет. Вот. Тято сяда да видим. Скочи, направо скочи. О, рицар на мечовите. Тук още един рицар на мечовите имаме. Ами, значи ще научите нещо, ще получите някаква информация за близки за вас хора, които са ви близки до сърцето, за които така ще се нуждаят от помощ тези хора и вие ще искате да намерите начин да им помогнете. Ето човека, тук е замислен, държи едно тефтерче, прилиства го и се чуди как да помогне на близките си хора, които ще имат нужда от него. Има и други книги. Тук виждаме, защо казвам за близки за сърцето ви хора, защото дрехата е в червено. Това значи, че ще имате работа с ваши близки, роднини,
хора от вашето най-близко обкръжение. Така, ще трябва да изчакате някакъв знак от съдбата, за да действате. Малко няма да ви е ясно как може да помогнете, защото тук имаме и завеса, което не дава поглед към прозореца, не е открит прозореца, прикрито е и ще изчакате известно време, за да се включите в помощ, която да предоставите на вашите близки. Друго? Ну, рыцарь мечей, да, это такой все-таки неоднозначный персонаж, потому что все равно масть мечей. Это умного человека описывает. Да, умный человек, то есть такой вот да. с мозгами. Да, да, абсолютно. Пронзительные мысли карта описывает, да, то есть то, что поражает воображение, Да, это то, что вот как будто бы открывает, ну, истину, и это открытие истины. Вот я так понимаю, да, то есть рыцарь мечей это такое очень активное, поскольку рыцари, да, это очень активно, то есть идет информация, слова, поступки, вот это все, то, что вот хирургическим путем вскрывает наружу вот истину, какую-то правду в жизни человека, да? Что достигнут, да. Но это беспокойная же карта, да, все-таки. Она же не описывает прям такое ровное течение жизни. Она описывает скачки настроения, да, например, такая амплитудные ощущения такие, да? Той е неспокоен, да. Рицаря все още, да, абсолютно. Не е достигнал до краля, както казваме. Всеки рицар се стреми да стане крал, но има още да минава, но това е в душевността, в вътрешността на рибата. Тя да помага. Тя винаги се пуска да помага за рибата. Да. И тук пак се предоставя възможност да се прояви в ролята на благодетел, да помогне на близките си за някакъв въпрос, да се разреши някакъв казус. Казус. Да. Но это казус, кстати, это и судебное дело может быть, да? Может решиться судебное дело какое-то. Може, да. Но аз го казвам като общо понятие, защото не обичам да казвам проблем. Казус за решаване, така, значи, че са преодолее. Докато проблем звучи като препятствие, като бариера, като спънка. Да, винаги се намира решение. Да. Интересные времена ждут рыбу. Интересные, да? Беспокойные, но интересное и очень эффективное время. Но те ги търсят тези времена, рибите. Да са винаги в движение, да има нещо, което да правят. Самите риби не са спокойни. Да? Да. Неспокойни. И когато видим риба в морето, тя не седи на едно място. Тя постоянно се в движение. И самата душевност пък на рибата е такава. Винаги. Аз бях казала, те са спасители на света, рибите. Абсолютно. Знаем, че на Христос знака е риба също. Не случайно. Христос? Исус Христос. Неговия знак е риба. Не е зодиакален знак, а когато ранните християни са искали да изразят принадлежността си към вярата, без когато е било гонението, те са правили като знак риба, са рисували. Така са изобразявали Христос, нали?
и своята принадлежност към Ну вяра. да, да. Ну и вообще по смирение, да, это характерная черта для рыб, Да, именно смирение, да. потому что другие не такие смиренные знаки. Да, абсолютно. Спасибо, Магдалена, мы очень И аз рады, спасибо благодаря. большое за гадание. Я так рада, что ты согласился, вот в своем плотном графике выбрала это время, потому что Магдалена, чтобы вы знали, нам очень повезло, то, что мы встретились с Магдаленой, потому что она очень занятый человек. Магдалена, я перечислю твои увлечения, ладно, с твоего позволения. Чем ты занята? Я сейчас. Магдалена путешественник, во-первых. Очень много путешествует по Болгарии и другим странам. И не просто, не турист, не путайте, именно путешественник. То есть она очень осознанно подходит, Да, все фиксирует, узнает Да. историю места. да, То есть, да. а можно сказать, что ты знаешь, как это на русском называется? Краевед. То есть это краеведение, да? То и на български е така. Познаване на края, където живее човек. На селището и около селището, в което живее, е израснал познаване на обичаите, на нравите в този край. България е разделена на 28 области. Всяка област е уникална с свои традиции, свои фолклорни костюми. Просто невероятно е. Място е България. Много е заредена и енергийна. Места има. Да. Да, А ты побывала во всех 28 областях Болгарии? Во всех за была? жалост не. В много от тях не съм била, но така, има време. Живота е Болгария, пред да, нас. это очень Да. интересно. Это такая колыбель Да. Европы, да, можно сказать. Здесь очень древние поселения, древние, еще Да. и от Римской империи есть. Още от Римска и преди Римската империя знае се, че в Варненския некропол е открито най-старото обработено злато, което е много красиво. То пътува по света и го показват по всички континенти. Иначе се намира в Варненския археологически музей. Може да се запознаете при вашето идване. А он в очень богатый. Варна. Этот археологический музей в Варне очень богатый. Там Да. очень богатые экспонаты. То есть Много, такие мирового уровня Абсолютно. находки. Значи, то не всичко е показано. Те имат на съхранение много хиляди експонати, които периодично ги подменят и може да видите при всяко едно влизане в музея различни неща. Просто е много, много хубаво. И много други работи, които... Хорошо, спасибо. Мы очень рады Благодаря нашей и аз встрече. Благодарим тоже за наших зрителей. търпението ви и да се случват хубавите неща в живота ви. Да, как всегда, увидимся.